Bo tin ku papia tur kos ku bo kasá. No mester tin sekreto entre boso. Papia tur kos ku bo kasá. Si bo tin un kos den bo kurason ku bo ke deshogá bo kurason, bo tin ku deshogá bo kurason ku bo kasá. A Si bo tin un kos ta preokupá bo dje yunan di nan komportashon, papia ku bo kasá. Papia kuné tokante di bo yunan, papia kuné tokante bosan problemanan, papia dje problemanan finansiero, papia ku bo kasá. Masha importante, si bo keda papia ku bo kasá, bosnan ta keda frei otro ketu bai. Awor tin bia e situashon por bira un tiki mas delikado ku bo ta bisa asina aki, Nos dos a papia kos aki, pero nos no yega na un solushon, nos no yega na un akuerdo. Ta p'esei tin ken? Dios. Un triángulo ei ta keda. Ante ora bosan dos tin ku bai ora ei den orashon bai papia ku Dios dje asuntu. A Ke tu bai e ta keda un triángulo, Dios, esposa, esposo. Ke men tin bia asta huntu bosan tin ku bai papia ku Dios di un situashon serio. A Kisas tin asuntunan mas kompliká ku bosan por keda kla kuné, anto e ora ei boso mester saka tempu pa bai serka e kapitan ku ta dirigí boso barku, e kapitan, Kristu Hesus. Kuné, ku e, ku Kristu den e barku, bo ta marcha felis, no ta bèrdat? Anto e ora bo tin ku bai serka e kapitan di boso barku matrimonial, Kristu Hesus, papia kuné, pasobra e famia ku ta resa huntu, Ta keda huntu. Exactamente. Caminda dos of tres reuni den bo nomber, einan nan lo mi ta. Pero nos ta kere einan so. Boy dje ta bisa un promesa cu tin di haber cu oracion. E ta bisa bo, Si dos di boso yega na acuerdo pa resa pa algu den mi nomber, ami lo haciele. Ke mi ta bisando e oracion aki mi ta contest'e ora bosan ta hunto. Ora bosan ta separa no, ora bosan ta hunto. Anto e ta bis'e, e promesa, Mateo 18, 19, 20, ta wòrdu hasí riba e kondishon, e ta mará na un kondishon, ku e orashonnan uní di e iglesia ta wòrdu ofresé, i komo kontesta riba e orashonnan aki por spera un poder mas grandi ku esun ku ta bini komo kontesta riba orashon individual. Bo ta ei? E poder ku ta wòrdu duná ta segun e midí di e unidat di e miembronan i nan amor pa Dios i pa otro. Bo ta kòrda e versíkulo ku ta bisa, Abo ku bo esposa biba na pas ku otro pa bosnan orashonnan no wòrdu strobá? Mesun kos den iglesia. Ora nos no ta bin iglesia komo, no solamente komo individuo, pero komo famia, Tata, yu i esposa bini iglesia komo famia ta e di tres pilá. Si no tin e kos aki, e binimentu aki, kiko ta sosodé? Algun orashonnan no ta wòrdu kontestá, e ta wòrdu strobá. No tin unidat. Anto ora tin e unidat aki, Dios ta obra. Si Dios ta den kada famia, speransa pa e famianan ta sigur. I maske nos por separá, nos kurason por ta un. E gran amor di Dios ta uni nos. Nos lo keda semper huntu, un sonrisa i un soño, huntu nos lo disfrutá, amor ta nos hogar. Pa djasabra awor 27 di januari pa mitari 6 pa mitari 8. Bo a inscribi caba? Lo bai ta un anochi poderoso di oracion. Pues haci lié, pasobra esaki lo bai bira un anochi di testimonio, un anochi di promesa di Dios, un anochi carga cu oracion, alabansa i hopi mas. Bo no por keda afó, mi ke topa ku bo personalmente pa mi hasi orashon ku bo den persona. Nos tin un sita!